kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique! Sang kamasanag, malinong, malipayon, kag bugana ang aga sa tanan ng mga Antikenyo. Regya kita tilad sa Barangay Durog, San Jose, Antique. Sa pinakaurihi nga barangay kang San Jose Antique, nga kung sa diin may pinakaduro nga niyog sa aton probinsya. Ako dya si Marby. Kag ako naman si JM. Kag ako si Mans. Live kita ka dya sa Facebook page kang Tumandak TV. Kag welcome sa sangka episode kay imaw kang inyo pamahaw nga pagpatpat kun aga. Para sa inyo pandesal kag kape. Good morning, Antique! Ang Good Morning Antique live nato nga ginadara sa mga nagakalain-lain nga social media platforms. Agto lang sa Facebook page affiliated sa Tumandak TV. Ang Antique News Updates, Kadyaw Cares, Community Digital Correspondence, kag Province of Antique YouTube channel. Gani like, comment, and share our live stream para mas maparapta pagid natin ang good vibes. Mayad nga aga mga Antikenyos, para sa aton nga mga viewers, ginaimawan kita kadya nga aga kang darwa ko nga bag-o nga co-hosts, si Mans kag si Marby. Hi! Welcome sa inyo nga first episode kang Good Morning Antique. Thank you, Gid JM. Kag sadya gid ako nga makaimaw ang aton mga kasimanwa nga live nagalantaw sa Good Morning Antique. Tuod gid romance. Syempre excited man ako nga makilala aton nga mga tumandek kang Antique kag maman-an ang andang mga istorya. Tsakto gidra Marby. Mga kasimano, basi katingala ka mo nga isipon nyo nga wala doon si Ani kag Feby. Pero now may lain lang sa nga assignment kadya nga episode and we will be seeing them later. Speaking of episode, nagasubaybay gid kami ni Marby. Kang nagligad nga si Manas sa Good Morning Antique. Na-inspire gid kami sa istorya ni Nang Luna nga sangka fisher folk. Grabe no, hasta ka dyan nagasaka gyapon ang viewership ni Nang Luna. Kag syempre si Nang Luna nagasimbolo kag nagarepresenta kang mabaskeg kag responsable nga klase kang babayi kag syempre bilang sang kananay. Kadya naman ipakilala natin ang sangka Antikenyo nga nabuhi ang anang pamilya sa pagpamaghet. Sa mga wara na kamaan, ang tuba amura ang sangka tumandek nga irimnen. Ang tuba halin sa suwak kaniyog nga ginseput sa pasok o konsiridlan nga obra sa kawayan. Ang tuba kun malawidan naga-ferment kag amo rin ra mahimo nga langgaw. Kaga ang taho nga nagasaka sa mga niyog kag nagaubra katuba, amo dya ang mga mananggete. Ang aton bisita sa kadya nga aga, sangka Antikenyo nga mananggete nga nagabulig preserba kang aton tradisyon. Sa kadya nga tiyempo, laka rin lang gid ang mga Antikenyo nga nagabakal kag nagainom kang tuba. Luwas pa dyan, tanas ang katatay nga nagahimurat sa anang pamilya. Tana nagapati nga bisan ano nga obra ang pagpananggete isaragid kalimpyo kag insakto nga obra. Pero dali lang, di na rin aton bisita man. Amo gani, di inan tuman. Ay, dyan gali si Manong! Good morning, Nong! Ay nong, welcome sa Good Morning Antique. Pungko kita nong. Good morning, Nong! Salamat sa oportunidad nga nangin kaimaw naman ikaw sa kadyang adlaw sa aton nga Good Morning Antique. Pwede ikaw bala ka panamyaw sa aton nga mga tumandak nga Antikenyo kay live kita kadya sa aton nga Facebook page. Salamat kid sa nagaturak na kan sa Antikenyo nga ako nagapamagat sa niyog. Nung para sa aton mga viewers kadya nga aga, pwede mo mahambal ang imong ngaran. Di ni ikaw gintaho kag pira ka ron katuig nga nagapamaghet. Ako si Dimito Salvador nga nagapamagat riya sa Durog sa taga Abier Village. Salamat gid Nong no, taga Durog gali ikaw. Tipirar ba ikaw katuig nga nagapamaghet no? 30 years ko. Tinong 30 years ni ikaw nga nagapamaghati. Ano ba'y pwede mo maisaysay kinaman nga imo nga experience or experiensya mo? Ati gaano ko ka uran init ang ginasaka ko sa babaw ng niyog ra ano ko lang mga pamilya ko may pakaong nanda. Tinong sa 30 years mo nga papamaghet, ano ba imo nga mga na-experiensya pwede mo maisaysay kanaman? Ti uran kaginit tinginaantos ko sa babaw ng niyog kag may pakaon mga pamilya ko. Ti ura man ko tsawa. Ura man ti gatimbang na kanti imore ang ginano ko lang may ano ko sa mga bata ko. Grabe gali mo experience no sa pagpamaghet.
Sa mga viewers natin no nga wala nakamaan, ang sangka mananggete tana ka dyan nagapamaghet. Tsakto manong? Ano ba ka dyang lasa nanong? Tamis. Ah, okay. Agay, sa pagambal pa lang ni Manong, daw gusto ko rin kita na magtiraw. Chimpuhan tagidra Marby tirawanta ang specialty ni Manong, pero kung niyog ang pagaistoryahan man anta nga ang niyog may tubig, may gata, ang sulod ginakaon kag ginaubra nga buko salad. Pero paano ba irata na ginaubra ang tuba nong? Ti bagitan Bagitan. Agag makaimo taktuba. No, ano ang ginagamit mo sa pang-adlaw-adlaw, bay? Kay kawet. Kagang patik. Dinta ng patik mo, nong? Yay, patik. Ay, okay, amo dyan. Pirabay nong ang benta mo sa paglibad mo kang imo nga tuba. Ay, kapon to, blidya ko. Mga 250 lang Kaya ura man mo boss bay. Kung hindi ba'y maubos ang tuba. Ginalanggaw ko. Ikaw gainom. Kaginainom naman. Tino kung papilian, gabi. Paimnan ka kang tuba ako ng emperador. Ano ba mo piliin? Nami na tuba. Tuba, kita na Tamis. ipo. Tamis na tuba. Abi tirawan naton karon. Tirawan natin. Nong bilang sangka tatay, andet kinanglan mo gid magpamaghet kag magpangabadlay, magsaka sa niyog, bisan pa mabaskag ang hangin. Ti ura mo ko tubra bay. Mo lang man obra ko. Ura mo ko tipngitanan. Pamagat lang yung obra ko. Agad nga may ano ko sa mga bata ko. Piti-piti. Mura. Inaano ko nganda. Sa pagpamaghot no, hindi lang ang heights kang niyog kag kang kahoy ang ginasaka ni tatay kag gina-overcome kundi pati man ang mga challenges. Duro pa ang amon gusto ipamangkot kay tatay. Gani padayon lang mga kasimanwa sa paglantaw kang good morning Antique. Gani magabalik lang kami matapos ang pira ka mga mensahe. Ay, Juni! Kamusta ka? Namasyar ako sa barangay ninyo kay bantog ka naman ng hiti. May tuba kita. Tuba Yeah. Oo. Matamo. Pugo. Ay, lina na eh. Pinana Hindi masilawan. So, pinakatamis nga tuba na tilawan ko. Matapos hindi ang tuba. Yaw. Oo. Juni, pila ang kabataan mo? Papa. Nag-eskwela pa? Buwa. Ang darwa, ya. Ang tapos sararin. Juni, sa pagpanikasog mo, dedikasyon mo bilang isa ka mananggiti, dalayawon ikaw nga tao. Kay napatapos mo na ang isa mo kabata sa kolehiyo. Padayo na ina. Ang attitude mo, dedikasyon mo, kag paghimakas mo kay duna ina sa mga tumandok nga Antikenyo. Ti
nalipay gid ako nga nakakari ako diri sa barangay ninyo Durog, sakop sang San Jose. San Jose Antique. So padayon na ina. Congratulations. Salamat. Oo. Juni, pila ang ibayad ko sa tuba mo? Hindi lang. Tao lang. Tao lang lang. nimo sa akon. Tungod nga hindi mo ko pagpabayron sang tuba mo, may itugro lang ko sa imo. Ini halin sa probinsya sang Antique sa ikayong patigayon ni Governor Dodod Cadyao. 45 adult boost para pag-un ang imo tuhod pagsaka mo sa niog. Oh. Kag ini tsokolate para sa mga kabataan mo. Pasalamati lang ang jutay nga butang nga mahatag ko, matugro ko sa imo. Kabay pa nga sa mga masunod nga mga inadlaw, mga binulan, may mahatag pagid ang probinsya sang Antique kag si Governor Dodod Cadyao kanimo kag sang pamilya mo. Tingawaan gid namon nga mapatigayon ina. Salamat. Padayonon mo ang pananggot mo. Pananggat. This is what love does for tourism in Antique. With over 244 kilometers of mountainous terrain meeting the sea, there's more love in Antique. Be it sights, heights, sand, sea, taste, and size, we've got you covered. Despite COVID, Antique has surpassed its pre-pandemic tourist arrivals by 171.18% in 2022, while the most of the country's tourism industry was still recovering. Working with local tourism stakeholders, the Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office bounced back bigger, better, and safer, creating new tourism attractions, like our river cruise along the newly rehabilitated Malandog River, part of the enhanced tourism focus of Governor Rodora J. Cadyao through the creation of the 2022 Tourism Task Force. We enforced responsible tourism practices to protect the environment. We set the standards for public restrooms of tourism-related businesses, improving the overall tourist experience. To move forward, we look back and look within to share what we've grown to love. Together with the DepEd and UP Visayas, Antique was the first province to complete its cultural mapping under the NCCA. We gave you a glimpse of times long gone through Handurawan. Despite pandemic restrictions, we documented and published our culinary heritage recipes in the flavors of Antique early 2022, way before the rest of the country. We celebrate all of it. Getting here is easy. Choose between direct flights from Manila or via land and sea. We love what we do, and it shows. Storms and broken bridges haven't dampened our spirit. Our love. Love Antique. Love the Philippines. Mga kasimanwa, nagabalik ang Good Morning Antique! Kaimaw man natin sa gyapon ang ating tumandok na San Josenhon, kag aton mananggete kang barangay Durog nga si Manong Juni. Nung pirabay, edad mo kang nagumpisa, ikaw pa maghat. Mga 16 anyos. Nung sa pamilya mo may mananggete man kaninyo? Hindi, ako lang. Ako lang si tatay ko na to. Ako na lang nubli ka
ano maggitan ako natom. So saraman gali sa Mananggete ang tatay ni Manong Juni. So no doubt kung tanat sagad tana manangget. Right, sa kabuhayon man nung Juni, no, wanhaw ginapadayon mo sa gihapon nga mamaligya ka tuba. Kung isipon natin, mas gustoon kang masa mag-inom kang Emperador, Red Horse, Gin, Tequila, my favorite. Kag, wanhaw ginapadayon mo sa gihapon, mamaligya ka tuba. Nami na tuba bay. Nalipay ka nung sa ginaobra mo? Di. Luwas pagid kanimo nung Juni, duro pa bala ang mga mananggete didya sa aton nga probinsya? Ura rin. Ako lang irja, guro, nang gitis, dirog. Sa iba bay, ura lang kumaan. Kumerjan pa. Ano ba yung feeling nga ikaw lamang rin? Ti kunaram iba mamagat ara ano man dai santa kun ura ta ti ako lang sara jaga pamagat May bata ikaw nga laki no nga manubli kang imo nga tikmaan saka ti wala ikaw ti balak nga tudluan bata mo nung. tindura ar na kers pila bay. Nung Juni na mention mo kaina nga wala ron ti ikaw asawa, pwede namon mamanan kung ano ang natabo kag kamusta ang kabuhi bilang isa ka single parent. Nami tanara de may sawa kung buwi may timbang-timbang mo bay. Paano mo ba nung nakaya nga ikaw lang magbuhi sa imong mga kabataan? Ati makas lang kang pagpangita no ni ubra ko jap magat kaya maka-anok sa mga bata ko. Luwas sa pagpamaghat nung Juni, ano pagid ang other sources of income nimo? Mo lang ra ura rin. Mabuhi man nung kang pagpamaghat mo ang imo nga mga kabataan kag masustinar man ang inyo nga pangadlaw-adlaw nga kinanglanan? Hindi man ni kisa ati gamay lang bay ang binta-binta magtuba ta. Pirahaw nung imo kabataan? 4. So bali may napatapos ka rin sa 4? Simbilog. Wow! Anong kurso na lang? Pita mo manan? Accountancy. Amo rin no, ang pira sa mga kabudlay nga ginagyan kasang ka Mananggete kag sang ka tatay patas kay Manong Juni. Pero syempre, tungod sa mga Mananggete patas kay nung Juni, na preserba na ang ating tradisyon nga nagaamat-amat rin dura. Tsakto gidramans, kita nga mga kabataan dapat siguraduhon ta nga hindi madura ang aton nga kinaadman kag kinaiya gani sa masunod natin nga pagbalik. Imawan rin kita ni Annie kag Feby sa aton nga pagpadayon kang Good Morning, Antique! Good morning, Antique! Maya din nga aga mga kasimon mo. Siyempre, nag-jacket ka dya sa manami nga balay ni Nong Juni. Kag, dyan yapon kami ni Feby, of course, as your host. Di ba? Yes, Ani. Kag sa kadya, padayunon natin ang istorya ni Nong Juni. Ang aton manunggetan nga Antique. Kadya nga adlaw, mas kilalanan natin si Nong Juni, kaimaw kang ana nga pamilya. Nang, pwede niyo mapakilala inyong mga kaugalingan? Ako gali si Jezel May Salvador, ang unang nga bata ni Nong Juni. Ako man si Ginny E. Salvador, ang ikatlong nga bata ni tatay. Ako gali si Jan Kevin Salvador, ang abot nga bata ni tatay. Yes, welcome ka ninyo. Kamusta ka mo? Okay lang. Thank you, kids. Pagkaw na opportunity nga interview ang malagi mo nga Istorya. Of course. So, una kang tadanay ang napatapos ni Nong Juni sa kolehiyo. Kay ikaw ang kagurangnan, di ba manang? Buhay mo rin napalilagan si tatay mo nga nagabual ka ba? So, kang gamay ikaw nagatawas na ikaw kay tatay mo? Pwede mo nang ma-elaborate kung anong mga karanasan niyo or mga naagyan kang gatawas ko ba kay tatay mo ano ba? Naman kong mga elementary, nga gatawas-tawas kay tatay, mga tuba, gano'n mo magsaka si tatay sa may sa may kulok ng niyog. Tapos isa, kung di ko tanan makita yung tubig, di balaga si Parikaw, tawagin mo tanan, tay, di nga man. Tapos siya basta bata na tanan, siya, wag ko magtukan, kaniling sa babo, kaniyog sa din, tanan gampi. Basta mga isa lang magnaog, dan madaagan, so magtukan na,
ka. Tapos kan, isa ti, syempre, bukat naman sa sangka lugar mo nga, sa place mo lang ginabulan. Dati nga tuba, may salawad pa. May doon pag sa may punta, ti, mas nusunod ka man karan ka na para magita na ito, man ikaw. Kasi pala, kasi pala nga to, di Kaya ba? namin tanan nung nga core memory, kinakita mo kung paano mag-effort, kag mag-sakripisyo ang tatay mo para Yes. Oo, definitely. kailangan. So, kamo, na-try nyo man na magbual kang tuba na kung sa inyo, na-experience nyo man before or nagalantaw lang gid kamo kay tatay mo? Ay, siyempre, kung saka kung di panagdag ako kay Sakto yun, no? No, kabahay ka man mahulog, no? Kaya ang bagay ko na ni tatay, kung taas ka ng niyog, isa ka dito na sa babaw. Di ba dyan may nga mga niyog gagamay lang man or mga dwarf ra guro tawag sa parang amura ginabalaan. Ibagid kong ay grabe kita na si Tatay Juni. So, Kamu nang, kung mangkututoy kamo sa eskwelahan, kung ano ang ubrang ni tatay nyo, ano ba'y ginasabat? Manong gete. I'm very proud. Yes, good, no? Di nag-abot na lang sa point, bra mo natin sa ginano, pero curious lang kami ba if nag-abot sa point na kumamangkot mga classmates ninyo or professor ninyo nga kung ano ubra ka tatay ninyo. Nag-abot na sa point kayo na maghapamos ka. Wala. Hindi syempre, ang murag ng ang ubra na mo nga nagabuhi kinamong balat tinawa nga ikahiya mong balat sa kwarto. Saktugit, no? Kay makita taman ka dyan kung ano man ka successful si Manang dahil sa muto nga obra ni tatay. Kag syempre, ang future man ka mga kabataan naga patuloy gyapon sa pag-eskwela, di ba? Yes, sakto Kag- ka gid. kung kamugi nga kung may mga obra na kamo sunod, after kay Manang kamo kung makagraduate na kamo may nami kamo nga obra, padayunan niyo man gyapon ang mudya nga tradisyon. Hindi ng guro. Kaya siyempre, idadin mo si tatay. Ambal ko, kung makatapos yun ng akin yung mga libahin, ang time nga kung tatlo na namin, kaya siyempre delikado man. Kaya di siyempre, age yun ba lang atin na maginakanan, di ba la? 54 na rin si tatay, kung amaw galing dahil, kung nagtawahay lang dahil nagradad na dula si namin kinamon, mag-graduate at si Lovely, patapuso, paano ko rin sa atin kung tatlo ko rin, ang mga natabuti, siyempre, ang ako di ko man kaya nga, ako lang di balay, gamay naman ang sweldo ko. Tapos ang sweldo ko is takuha ng budget sa may balay ko rin eh. Di ang ramba ko nga patapuso na lang kitang dalawa kalibayin ka kung tato na kung si patay. No. Kay makita tagid kung ano giman kabudlay ang amo dyan nga klase ng obra, di ba? Very rare na kadyang nga panahon, di ba? Bisa ko naman makakita kang mananggete, di ba? Bisa na ako gani kayo na first time ko nakatira ko ba? Same! Na maguhan dito ko sa feeling na namit din lang gali, kagtamis sana. So, bukod di man tana something nga ikahiya natin, kundi something nga ika-proud din natin. Yes, gid. Kag syempre, riyan man tanda kang time nga obra si tatay, tagid niya mo preserve gyapon bla ang amura klase nga tuba, di ba? Yes. So, kaina, nabatian natin kung paano gid nagpanikasag si Tatay Juni para sa ana nga mga bata. So, pwede ka mo makatao, kabisan gamay lang or very short message for your tatay. Siguro natin si Mana. Tay, kung malantaw mo man siya, salamat kit sa tanan nga sakripisyo ang gagawin. Sobrang kailangan na ditong gabay. Salamat kay Piskan. Ako lang yung upra mo. Ipatapos mo ako. Induwan mo kami kang riyan nga pangabuhi. Salamat isa tanan. Message ko lang kay tatay, thank you kay Bisanwaran si nanay. Sige niya po sa pipisyo mo para kalaman. Nagapakabakan gid ikaw, para kalaman, palangga ka gid naman. Bisan di naman mo. Ang message ko lang kay tatay, kapasalamat din ako nga din pabago na kami kamayan, nga klase kataho. Salamat din sa tanan nga sakripisyo nga pagka-eskwela ka namon.
Grabe no ka, heartwarming. Tapos ma-feel tagin kung anong sakripisyo ni nung Junie. Kag of course, ma-feel naman kung ano na ka-love ang tatay, kag kung ano sila ka-proud sa anda nga tatay. So, sa tanan niya tatay nga nagalantaw dyan, sa tanan niya mananggeti, we're so proud of you guys and we love you from all over the world. Kag salamat sa pagpadayon kang amo dyan nga kultura. Kag salamat gid sa paghimo katanan para makabulig ka sa inyo pamilya. Yes. We salute you. Yes, so thank you so much, Gid, sa inyong cooperation, kag sa inyong nga mensahe, kag sa inyong mga ideas. So, wow! Kadyan, nabatian natin ang mga kabataan ni Nong Junie, kag mas nakilala natin kung paano maging tatay si Nong Junie. So, JM, pwede naman maman dyan kung ano ang mahambal ni Nong Junie para sa anong mga kabataan? Durudurugin nga salamat, Feby, kag Anity. Nong Junie, ano man ba imo mahambal sa imo mga kabataan? Ay, ti ang sinanay nakatuko na pa, nga buwi pa. Kung anak ko nga, hindi mo pagpabayaan ng mga bata. Eskwelahan mo gid, kunuraan ko. Murambal ng aswangan ko to. Kung may ihambal ikaw sa imo mga kabataan, Titi na kung ang eskwela ko mo kumayad. Hindi mo kung ginagkaskasan mo man kahit tanimaw lang ang brata. Eskwela ko mo pensakto. Amurian ang pagpalangga kang isang katatay sa anang mga kabataan. So kami mano, nagapasalamat kami kay Nong Junie. Tungod ka na, hindi dali-dali madura ang tradisyonal nga irimnan nga tuba. Tsakturian mans, kag ang tuba bay sang tangible history. Kag tungod man kanimo Nong Junie, na edukar natin ang aton kasimanwa kung anong pangabuhi kasangka mananggete. Salamat Manong Junie. gani bahal gid ato nga pagpasalamat no sa mga mananggete patas kay Nong Junie for keeping this tradition alive. Aton man ginapasalamatan ang mga masunod nga nangin kabahin agad ka nga episode mangin madinalagon. Governor Rodora J. Cajao, Attorney Nery Duremdes, Provincial Administrator, Mr. Junli M. Silo, Miss Charlene Quanico, Heads of Offices of the Provincial Government of Antique, PIO staff and employees, production staff, and of course sa aton mga pinalangga nga mga tumandak nga Antiqueño sa bilog nga probinsya kag kung sa diin man nga parte kang kalibutan. Ang Good Morning Antique magapadayon pagid sa paglantad ka mga istorya na hanungod sa kultura, kinaadman, kinaiya kag parangabuyan. Istorya kang tumandok nga Antiqueño gani ako, ikaw, kita nga mga Antiqueño ang bida. Gani tep-tep sa liwat, ako dya si Marby. Kag ako si Mans. Ako si Feby, kag ako gali si Annie. Ako naman si JM. Kita na kita sa masunod nga edisyon kang Good Morning, Antique! Good morning, Antique.